Hello guys, amasapen in he okay jong neipui tan. Episode 2 ana sei kit thei dinga i um tah jeh uvin kipa thu nachung cheh uva kahin sei kit e. Chule aban episode 1 hi angailou lai ana um kha jongle a link hi description a kahin koi ding ahin, ana ngai cheh diu vin kahin tem uve. Ajeh chu story ache dan ihet them lou diu ahin, chule channel khat pa a ahung ki upload jeh hi khat pa aboi jep jeh nalai jeh a chu hi channel a hi kahin upload ding ahin, hijeh chun eina gel them diu vin kahin tem uve. Tun eihon jong thil dang seilou a chun a story langa lut pan tau hite. Hiti chun kum le lha ahung chal in, Changneo chate ni chu ahung len lhon in, achapa jong gamleng thanom tah le simthei tah khat chu ahung hitai. Nikhat Changneo chapa Lelen chun anu jah a hitin asei tai, He nu, kei jong gam kalen nom e, kaloi le kapai ho aumchan kavet le kathang asen, kei jong che inge he nu, ati tan ahile, Changneo jong kitim jou talou a chun insunga alhailut in akap tan ahi. Chapa nin achapan adel lut in, He nu, ipi nati ham, tia adoh le anun jong, Boi, kameithai na hi ajeh nahet lou ham? Kei le nanaonu seh seh hi umsah ding neiti lhon ham, kanao, ti chun akap in, chuin akap pumpum a chun a u Mangboi lim chu aven, Heo, kei jong neipui tan, kati a chu neipui lou jeh in, tun nachapa teni in aumchan kave jou tapoi, atin ahile, asei chai chai hin achanu chu ahung lhailut in, He nu, he nu, neh thei tamtah kan chai je, atin kipah tah in ahung lut tan ahile, anun amitlhi akitheh in, anun jong, Kanao, Lily, Boi hoija nalah ham, kon napeh ham, tia adoh le, Mama, kichema kache jeh in lampi a khu pasal khat ana um a, eikouva eipeh ahi e, ati tan ahile, Changneo in jong, Boi, tukal nami het louvin neh thei napeh le ana kilah tahih in, atin. Hichun achanun jong, Henge mama, atin, kipah tah in anekhom tauvin ahi. Nilhah in Changneo chun achate ni koma, Boi, nangni ana um lhon in lang, kei nupite koma kagache ding ahi e, ati tan ahile, achate ni jong akichem lhon in anui chu alah lah jeng lhon tan ahi. Hichun Changneo chu a inkote in agache in ahile, anu le apa toh pasal khat ana tou chu amun aman jong kiphalam tah in agalut in ahile, pasal pan Changneo amu chun adingdoh in, Neo, nung ham chibai bol hite, atin ahile, Changneo chun avesal in insunga alhailut paipai jin ahi. Hichun anun jong Changneo chu adel lut in ahile, anu ahung lut lut in aman jong, He nu, hichepa khun ipi ahung bol ham, gangchel in soldoh in, atin ahile, anu chun lungthim a abol in, pasalpa chu agale sol in hitin asei je, Boi, jingle hung kit in, ken line ana la nange, atin ahi. Anu jong insung asung lhah lhah in achanu koma, Boi, kanao Changneo, kasei lah nanom tapon, tua ipi nahung bol hitam, kasei ngai le chun hichan phapon nate, atin duhah in alhem tai. Achanun jong, He nu, jingkah nilhah a neh kakihol thu le kachate ni jong an duhdah in kanehsah thei tapoi, atin ahile, anun jong se-al lungthim chu ahin mangin, Kei kom hila boi, jingle hung kilah in, atin ahile, Changneo jong akipah in alhaidoh in apotdoh paipai tai. Apotdoh jouvin inlang ajon tan ahile, alhun a chun achate ni chu ana kichepna lhon a ana imu den lhon in, Changneo in jong, Kanao teni chu o, kalung ase val e atin, lupna langa agalupsah tai. Changneo in jong achate ni alupsah jou ahin, Upa Matlhan songa chun ache in, a u Mangboi jin apeh chu aga mun in ahile, Mangboi chu ahung kilah tapon. Changneo jong lhasetah in chomkhat akigelgel in, inlang ahin jon tan ahi. Ajing nikho in achate ni chu aloiho koma agathah doh in, Changneo jong anu koma dingin ache kit tai. Alangkhat a anun jong pasalpa koma chun Changneo dingin sum ana thumpi in ahi. Changneo jong in agalhun le anun ana lungthim bol in, Boi, ipi nang bol ham, ole sum kilah a nung ham, tia agasei le Changneo in jong, Heno, neipeh peh kilah inge, anchang hijongle akhoh poi, ati tan ahi. Hiche phat in anun jong sum chu Changneo apeh in, Boi, thil khat naseipeh inge, tou tadin, atin ahile Changneo jong atou lhan, akihou lhan tai. Anun adong in, Boi, Mangboi chate ni nabah a genthei nathoh thoh sangin, ji nei kit inlang, nachate ni jong kipui in, nang nopsahna ding kaseipeh nahi e, Boi, phaten kigel in, atin ahile Changneo in jong, Hung kigel nange heno, ahin kachate ni geija eilah ding aumlou le vang kanom poi. Kachate ni genthei be lhon ding ahi, ati tan ahi. Nilhah kai ahung hitan, Changneo chate ni jong akichepna lhon a konin ahung kile lhon in ahile, lampi a chun pasal khat in ana ngah in, pasalpan jong aga kouvin, Boi, in neh thei kahin choipeh kit lhon e, ati a chun, Lelen chun anao koma, Ama khu nahet em? tia aga doh le, anaonun jong, O, khatvei ni a neh thei eipepa chu ahi, atin. Hichun amanin jong mo dalhah ding chu nop asah thei lhon lou jeh in, aga nailut lhon in, Hepa, nang koi nahi ham? Kanaonu jong neh thei nanpeh in kakipah lhon e, ahin tuni kalah lhon le kanu lunghang ding, eivoh lhon ding ahi e, ati lhon tan ahi. Chuin hiche pasalpa chun, Boi, nanu lunghang ponte, kilah lhon in, ati tan ahile, chapang tenin jong kicha sasa a chun akilah lhon tan ahi. Inlam akile lhon ahin, Lily in jong, He o, henu lunghang le ipi isei lhon ding ham, tin adong in ahile, a upa in jong, Boi, lungkham hih in, henu lunghang ponte, tin anaonu chu ale jol tai. In alhun lhon le, anu chu ana dammo tan, ama jong anatna athoh lel phat na chun, Changneo in jong, Lin, hung in boi, aga tin ahile, achapa jong alhai jel in, achapa lunggel a chu aneh thei alah lhon jeh a, anu chu lunghang ahisah in, akicha thim in ahi. Chuphat in Changneo in jong, Boi, che hi choi jin lang, nanao toh lhanmol a napa lhan koma gamut le chun, napa hung in tin, gakimupi lhon tan, atin ahile, Lilin in jong alah in, anaonu chu aga kouvin, lhanmol lang ajon lhon tan ahi. Amani jong alhun lhon phat in, anu sei bang bang a chun aga mut lhon le, van ahung thim in, huilhi ahung nung in, chomkhat jou ahin, apa chu sakol kang talai in ahung tan ahi. Lilin le anaonu Lily jong akicha lhon in, akikolto lhon tan ahi. Alangkhat a apa chu thilhate lenglim a ahung tah jeh in, achate nin neh thei ana peh lhon ahi jong ana he lhon tapon ahi. Mangboi ahung kum lhah lhah in, achate ni chu aven, alainatpi lheh jenge. Aman jong Lilin chu aga kouvin, Boi, hung nai lhon in, atin ahile, achate ni jong aga nailut lhon in, hichun Mangboi toh achapa chu lunglut tah in akihoulum lhon in ahile, achapa jong apa koma chun aum nom tan ahi. Hiche phat in anaonun, Heo, henu a nahanat ding ahi, eina holmo lhon tante, che ta hite, aga tin ahile, Mangboi jong, Boi, nanu damlou ham, tia aga seile, Henge, anatna thoh le lheh jenge, atin ahile, Mangboi in jong achate ni chu huija alenpi in a-in lang u ajon tauvin ahile, Chongneo jong nat thoh lel tah in lupna a ana kijam in, a-oi ana natsah in ana pengpeng jenge. Mangboi in ajinu hitia nat thoh lel tah a aum chu amu phat ahin, alhi asoh tan ahi. Alangkhat a Mangboi in ajinu amu mu in, doija kibol ahi chu ahepai tan ahi. Aman jong Chongneo jah a chun, Nao, aga tile ama jong lelsasa a ahung kihei jin, Chongneo jong lhaset le lungnat akop in, seiding jong ahevah thei tapon ahi. Mangboi in jong alungnat le alhaset chu ahen, aman jong imadang seilouvin, chomkhat ading den in, anatna chu alahdoh pi in, alengmang tan ahi. Chongneo ahung khah le, a-oi natna ana um tapon, ama jong akipatdoh in, an ahon in, achate ni chu anehsah tan ahi. Hitichun, phat ahung che che in, lha thum jouvin Chongneo jong thingpoh in ache in ahile, thing chu aman jong ajang jang ding atin, ago ngen ngen ahol in ahile, nilhah kai ana hitan, Chongneo in jong athing holdoh khamkham chu abeng in aheng in, akipatdoh gol le akipatdoh jou tapon. Hiche phat na chun athing chu akhohlhan, avel a athah hetna alhom jep apoh vang ahin, ajang chom deh pon, agih jo cheh e. Chongneo jong akingaito ton, athing chu poh ding le poh lou ding asai kah laitah ahin, akom laitah a thingphung chu hajeh min ahung kijep tan ahile, ama jong akingval in, Henu kaden, ipi lomlom nahi hija, tia aga seile, asam ahung kijot in khatvei vei le akeng akituh jin abang le, atungtun akibeng jin abang le, songchang le molbong in ahung kijep jin ahile, ama jong aki acha tan, seiding bolding ahe tapon ahi. Hichun ama jong alungdon man a chun, Koi nahiu ham, eidai a hung potdoh in, koi lomlom nahi uva, ipi ngaichat nanei u ham, tia aga seile, van ahung ging in, van athem in, go ahung joh in ahi. Chongneo in jong phaten angai in ahile, thingphung chung ngoh a chun thangkip le ngeng, ukeng le khaokho ho akichop to lah lah u chu amun ahile, aki acha val in ama jong apen tho jeng tan ahi. Chomkhat jouva hin ahung thip chet in ahile, Mangboi chu chen deh duh in, lel tah in ahung doh in ahi. Mangboi in Chongneo mit chu atham le, asepai ho thi chu 2000 val akijam chu amun ahi. Chongneo in ana het lou vanga chu, gamlah lhun phatna chu gamthilha ten ana bol uva, ana engbol phatna uva chu, ajipa Mangboi in jong ana vet jou lou phatna hung kon ahi uvin, gamthilha te chu ana kisatpi u ahi. Chongneo in thangkip, ukeng, ngeng le khaokho ana mu ho chu gamthilha te ahi uve. Mangboi jong aha kisuhkhah lheh jengin, alel lheh jengin, chomkhat jouvin asohten huijin alhoh mang tauvin ahi. Ajing nikho ahung vah vah in, Chongneo jong ahung khahdoh le, akoma chun achanu le mipi hon khat chu nguichen in ana tou uvin ahi. Alangkhat a achapa Lelen chun anu thingpoh chu agapun ahi. Lelen jong in ahung lhun le, anun ana damdoh chu amu phat na hin akipah lheh jenge. Hitichun kum le lha achal jingin ahile, Lelen chu ji nei thei ahung hitai. Nikhat Lelen in jong anu koma, Henu, tu Tuhin ji nei leng ipi nagel dem, tia agadoh le, Boi, ipi ti ding ham, ei jong momo kal kingah lel ta a, atin ahile, achapa chu ahung me seuseu vin ahile, Henu, tuni lhah bu nahon tam tan, atin apotdoh tan ahi. Lelen jong ngahmun lang ajot touvin, agah lhun le koima ana um tapon, ama jong akun chah beh in ahile, pasal khat ahungin Lelen chu ahin hou tai. O sopi, hilai a hi koi nangah ham, ipi nabol ham, tuni lhum kon ta a, atin ahile, Lelen in jong, Ahipoi, kitepna neija hung kahi e tun, ama kamu tapoi, atin alhi ahung sohdoh e. Chutah in pasalpa chun, Ahipoi, koi ham amin hin seijo, tia agadoh le Lelen in jong, Amin Sikang ahin, Molbuma khu acheng uve, tia agah sei le, pasal khat pa chu aking jap jengin ahi. Lelen in adong pai jin, Ahipoi, ipi ti ham na umchan chu, ahoi thei poi, ati chun, pasalpan jong adonbut pai in, Kasei ding hi agil a gil ahin, natahsan lou ding ahin, ahinla atahbeh ahi, gelthem joh in, ati tai. Lelen jong chun, Ahipoi, ida katahsan da ding ham, neiseipeh in, tia atao tho phat na chun, pasalpa chun, Ahile aphai, nangni ipi ti nahung kimuto lhon ham, nangni kah a ipi thu um ham, neiseipeh in lang, ken jong Sikang thusim naseipeh nange, atin ahile, Lelen jong anom in hitin asei tai, Sopipa, hoilai a patna ipi ti kisei ding hitam, kalung ana val e. Sikang in tunia kitepna asuhmil hi kei dingin ahahsai, atin ahi. Lelen in asei be in, hijongle ama chungchang kahet nom jeh in, ken jong kakimuto lhon dan naseipeh tange, ati. Lelen in Sikang iti akimupi a, anu kom le anaonu, akhomiten ahet lou u ham ti hi kum 3 masang thusim ana ngai ute. Gamtin mol le lhang thing nadoh lai ahung hitan. Natong mi ho ahin, tehse ho ahin, chapang ho geijin nop asah nau chavang ahung lhung tai. Hiche phat lai hi anop lai tah le thinglhanga dinga agam hoi lai tah ahi e. Lelen nikhat lou achena a akisep lhuh in aman jong, kati jou ipi jong na um a, agah ti a agah vel le thingbong khat chu ana um in ahi. Hichun ama jong ahung kit le theichang phung khat ahin, nungah hoitah khat chu ana tou in ahi. Aman jong nungah nu chu chomkhat ave den in, agah tuhsat le nungah nu chu akihong val in, theichang phung chunga kona chun ahung kichop lhah tho jeng e. Lelen in jong nungah nu chu avet nom lheh jeng in, hitin agah sei e, kagal a kagal a um, vanlai a asi abang e, phelet melhoi banga, kitol let mu bang banga, vah nang koi nahi ham? Kei mihem chate lah a hung peng, Mangboi chapa Lelen chu kahi e. Nang koi sunga kona nahi ham? Tin agah houve. Chuphat in nungah nu chun, kagal a kagal a um, gollhang neigal sei da in lang, neihin lailut in, thim thu sut din ati le, achung lang hin ho in, neihin lailut in, ahin, eigal dinga hung nahi le, anoi lang hin ho tan atin ahile, Lelen in jong mihem ahilou chu ahin hedoh tan ahi. Hichun ama jong amelhoina chun ajo val hitan tin, lamsah lang lhang chu ahon anailut tai. Lelen in jong nungah nu chu avet toh athoh in, alam jot ding jong agel phapon, ache che le alhun ding kon ahin, akisep lhuh in, ajah acha tai. Ahinlah nungah nu chun, he o, dingdoh in, ol ol in hung in, agah ti le, Lelen chu ajah acha cheh cheh in, alhun kon ahin, akinung heijin, nungah nu chu anung ngat tai. Nungah nun jong ajachat chu ahet phat na hin, he o, Kan tot nahi bouve. Hung touvin lang, thei hi hung nen lang, kihoulimna hite atin ahile, Lelen chu ajahcha sasa chun aga touvin, chomkhat chetpi chu paolouvin aumin nungah nu jong amu ngam tapon ahi. Nungah nun ahin hou masa kit in, Heo, hoija kona hung kipan nahi ham, namin ipi ham, hoija che ding nahi ham tia aga doh le Lelen in jong, Kamin Lelen ahin, Thinglen jang noiya khu kachen u ahi, louva che ding kahi e atin ahile, Lelen in adong paipai jin, Nang min la ipi ham, hoija che ding nahi ham, laiya hi ipi nahung bol ham, mihem ho mu thei dinga ipi dinga na um ham tin adong tan ahile, nungah nun jong adonbut pai in, Kamin Sikang ahin, Molvom a khu kachen u ahi, heo, ipi ti mihem kahilou, nahetdoh thei ham tia aga doh le Lelen in, Mihem ho sangin nahoina jat ni in kamu e, nalamdang e, najat chom e atin ahile Sikang chu akipah lheh jenge. Chomkhat ana kihou hou lhon le nisa ana kihei tan, Sikang in jong, Heo, kikhen tate, jing le ngah muna kimuto tate na, kei kagei ding tai, nang jong nagei ding tai, atin ahile, Lelen in che masanga, Kathusei hi phaten neina ngaipi in tin atao tho tai. Hichun Lelen in, Kahin mu a pat na chu lungset kahin chan ahitai. Jing le kimuto teng, nalunggel neiseipeh in lang, hoitah in neihin gelpeh in atin adalha tai. Nilhum kon ahi phat in, Sikang le Mangboi chapa Lelen jong akikhen lhon in, a in cheh akijot lhon tai. Anilhah in khopam langa Lelen in anaonu agapui jin, mutpeng akichoi lhon in, apa akivuina lhan lang chu ana jon lhon tan ahi. Amani ucha jong apa lhan alhun lhon phat in, mutpeng achoi lhon chu amut lhon tan ahile, apa la ahung kilah tapon ahin. Chomkhat jouva hin, huilhi ahung nungin, akom lhona thingphung chu ahung kijep puh lah lah jing tan ahi. Amani jong aki acha lhon in, akikolto jing lhon le, suna akimutopi Sikang chu ahung tai. Chuin Sikang in ahin no masa in, Heo, kicha lhon hih in, keima kahi bouve atin. Chuphat in Lili in, Heo, koi ham tia aga doh le, Boi, hetda mai jo, henou koma ana che masa tan ati tan ahi. Anaonu apotdoh doh in, Sikang toh Lelen chu atoukhom lhon in, akihoulim lhon in, nilhum kaijin akihou lhon in ahile, nisa lhum longcha jong ana he lhon tapon ahi. Amani jong akihou lhon chu anga lhon in, Sikang in asei tai, Heo, jing le neihung pui tan, kana ngah ding ahi ati. Chuin akikhen lhon tai. Hichun Lelen in jong athusim sei chu ahichan chun angah in asei je. Ahile nangpa, hichan chu kathusim lhon ahin, tugeija hi kangah ahitai, ati tai. Chuphat in Lelen in asei be in, Sikang thu nahet khamkham neiseipeh in tin atao tho tai. Pasalpa jong chun aseijin, Aphai, Sikang thu kasei ding ahin, nang jong phaten ngai in lang, hoitah in kigel in ati. Pasalpa chun asei paipai jin, Sikang hi mihem ahilou, nahet em? tin adong masa e. Chuin Lelen in jong, Henge, kahei, ahin, kamu apat kalungset le kangai jing ama bou ahin, itobang thu um jongle nungchon lou ding kahitai ati. Pasalpan jong ahile, naseipeh tange atin, athu chu ahin seipeh tai. Sikang hi Molvom thilha lengpa chanu alenpen ahin, kei hi lengpa sohte lah a tohmun lenpen neipa kahi. Sikang hi numei lenpen ahi jeh in, apan thilha dang khat toh kichensah ding ati ahi. Sikang in jong, nan lungset in nahin ngai e, ahin, itobanga apa koma atao vangin, apan mihem le thilha akicheng thei poi tin ana phoh e. Tua hi Sikang in a ahen a, pampat louva um ahi. Jing nikho le ahung kipui diu ahitai. Sikang in Lelen toh kakichen lou le midang sadang koima kadei poi atin, mu jong ne louvin aum e. Tua Sikang, nalungset momo ahile upai khat aum e, atipeh tai. Hichun Lelen in, ahile neiseipeh in, Sikang channa ding ahipou le bol ing katin, che nange ati tai. Abol ding atoh ding ho chu aseipeh in, O Lelen, chuti a nakigel lhah a, Sikang toh kichen ding nati mong mong le phatechan ngaijin, in nakile teng le kisil thengset in lang, von kang ki-ah in, ateng koima het louvin kot kam in lang, nachanga lupna chunga tou in lang, namit ana seng in, ateng Sikang nu le pa chule kalamkai ho toh nakihou thei ding ahitai, atipeh tai. Pasal khat pa chun asei be in, nakimuto teng ule mihem jolou ding toh ding tamtah neihin seipeh diu ahin, chingthei jin, kithopi theina chan a kahin kithopi ding ahi, atin ahile Lelen in jong, ahile adang ipi kabol a, ipi kaseija kathum ding ham, tin adong kit e. Hichun pasal pa chun, nangin nahin doh kal val uvin, thudang seida tan, ahin, naje teng le akotpi u, naphah teng soh ten, nana tin diu ahin, ahin, nangin Sikang thu naphah poh hilou ding ahi, atipeh tai. Chuphat in Lelen le pasal pa jong akikhen lhon in, Lelen jong in ajon tai. In alhun lhun ahin, akisil paipai jin ahile, anaonu Lili in ana chinglhi thim in, ajui got lele tan ahile, Lelen jong ajon nan lupna chunga atouvin, amit aseng in atou tai. Lelen in jong amit asen sen in, thipbeh cha aga tou le, hui hattah ahung nungin, Lelen pui dingin sakol kang talai a molvom te ahung kitol tauvin ahi. Lelen chu aman uvin, kang talai chunga aledoh un, hui le meibol in alen mangpi tauve. Chuin molvom te khopi kelkot aphah uva hin, sohte le kelkot ngah hon ana ting uvin, thudohna anei tauvin ahi. Ahin, khatna kelkot ngah lamkai pa chun, Hei, gollhang hoiya che ding nahim, koi toh kimuto ding nahim, atin. Hichun Lelen in adonbut in, Lengpa toh kimuto dia hung kahi e, ati. Anina a sepai lamkai pan, Gollhang ipi bol theina nanei a, lengpa toh kimuto ding nati ham, tia adoh a chun, Lelen in adonbut kit in, Theichang khat in sajuh ni kalap jou uve, ati. Hiche phat na chun alutsah uvin ahile, thempu le lengsolchah hon ana kihoupi kit uve. Hichun thempu khatna pan, Hei, gollhang nikhat na sa ijat natha jou vem, tia adoh a chun, Lelen in asei kit in, Ni, ati. Chuin thempu nina pa le thumna pan adong kit lhon in, Nahina a nadei pen ipi ham, chule ipi ham, tin adong lhon tai. Hichun Lelen in, Kasakap thep hi kadei pen e, ati tai. Chuin alhah uvin asol kit tauve. Achaina le thudohna jona dingin, lengpan asun pen le akineppi pen, asepai ho lah a jong, asun pen thempu ho lah a jong, asun pen pa chutoh akimuto kit tai. Hichun lamkai pa in, Gollhang, sakap nathepna kaja tai, ahin. Tuhin nilhah le lengpa toh ankong nasoh khom lhon nade, sa naga kap thei ding ham, tin adong e. Hichun Lelen in jong, Lengpa chu nuchanna ding ahipou le, atin anom tai. Hichun sohpha beppi khat le lamkai pa chu akijot doh un ahile, Lelen in jong anunga chu ajui tai. Hichun mimu lou kah cha ahin, lamkai pan jong Lelen chu lou khat apen. Hiche hi nasatha nadi ahi, amit nasun le chun thi jing tante, ati. Hichun Lelen jong apui uvin, alhun phat uva hin, Lelen chu adalhah uvin, achanga aumsah tauve. Chuin kamang lah a kona chun, sa kitum jeju a ahung ham chu, leiset akithing louvin, thingphung ho jong akihot lah lah in, akoma songpi geijin akihot jengin ahi. Lelen chu aki acha in ahin, hitin ahin seije. Mihem lah a kona ahat pen, thilhate lah a jong ahat pen, nang ipi nahi ham? Tah chapa tunia, hiche gancha katha loule, kapa chapa kisa ponge atin, achang pan tan ahi. Lelen in chutia achan pan toh, lamkai pan apeh chu, honsan akoijin ahile, phulou helouvin, lutnu aletna let jing khat toh, ngalchang lampi tilouvin, ahung kilhai teh lhonin, Lelen umna lang chu ahin deltho jing lhon tan ahi. Lelen in jong kichat le ti kihot pumin lou chu aga then ahile, amit lhon a chun achu lhonin, amani jong akithalse lhonin, athihel lhon tai. Hiche phat in Soh hon, Lelen in akhut tah a atha ahi chu amu phat un, Lelen kichatna le jana apeh uvin, lengpa koma sei ding kal angah lel soh kei uvin ahi. Anilhah in lengpan jong Lelen chu ahin kouvin ahile, Soh ten jong Lelen chu lengpa koma dingin apui tauvin ahi. Lengpan Lelen chu adong tai. Vo mihem chapa, ipi nadei ham? Nadei dei kiseiyin, nape tange atin. Hichun Lelen in jong, lunglen tah in vo lengpa, nakoma kangaichat chu imadang ahipoi. Nachanu Sikang toh neikichensah tan ati. Hichun lengpa in asei kit in, thildang nadei dei kithum tangem, sana dangka le haona thei damna thei hihen, nadei chan thumin kapeh ding ahi ati. Lelen in jong ale kit in asei, lengpa, ken nathildang ho imacha ding katipoi, nachanu bou kadei ahi, ati kit tai. Lengpan jong kachanu hi lhumlang lengte toh kicheng ding sa ahitai atile, Lelen in avel avel a asei phat ahin, lengpa alunghangin, songkul a akhumsah in, hitin aseije, jing nikho golvah akichai phat teng that tauvin ati tai. Ajing nikho ahin, lhumlam lengte jong thupi tah in ahung kitol tauvin ahi. Lhumlam lengte jong ahung lhun phat uva hin, molvumte toh akibeng chop to un, akichibai uvin, Sikang chu kikhut lheh dingin akigo tauve. Hichun Sikang apui kon un, Sikang in jong apa koma, Hepa, kache nung jongle mihem chapa chu that hih in, damsel in lesol tan, ati tai. Hiche thu ajah phat uva hin, lhumlang lengpan jong, ahipoi, lengpa mihem chapa chu amel chu neivetsah uvin, tin angeh tauve. Chutah chun lengpan jong Lelen chu agapuisah tai. Hiche phat a chun Lelen chu ahin pui lhong phat uva hin, lhumlang lengpan aga vet le, achapa ahi chu ahin hetai. Het ding khat chu, lhumlang lengpa chu koima dang hilou, Lelen pa Mangboi chu ahi. Molvumte sepai lamkaipa chu, Lelen leiset a tehse lima ana kihoupi pa chu ahi. Chuin lhumlang lengpa Mangboi in achapa amu phat in, alai ana val in, Molvum lengpa koma chun, ahipoi, leng, kachapa hin ipi suhkhel, tohkhel anei ham, tin adong tai. Hiche phat in Molvum lengpa in jong, kachanu Sikang hi nangho toh kicheng disa ahitah jeh in, hiche mihem chapa hin kachanu sehseh hi kadei jeh atin, hijeh a chu songkul a golvah akichai tengle tha dinga kana koi u ahi, ati tai. Hichun lhumlang lengpan jong, chuchu ahile, lengpa, nachanu Sikang hi kilhensah un tin, aman adei joh joh akilhen penpen chutoh kicheng jing hen, ati tai. Hichun Molvum lengpa chu kiphatlam le jachat pumin, Vo lengpa, nang gelgel hitante, tin achanu akou tai. Achanu jong milah tah in, mi jouse jah dingin aseisah in adong tai. Boinu, o chanu, tuni a hi hoijoh nakilhen ding ham? Lhumlong lengte koma nomsa tah a nachen nom am? Ahilouleh mihem chapa toh nakichen ding ham? Tin adong tai. Hichun Seikang in jong, Hepa, lhumlong lengte toh kicheng leng nomsa nange, ahin, mihem chapa hi kalungset ahin, ama kom jon tange, ati tai. Asei chu lhumlong lengpan ajah jah in, akhut abeng in, hanjin anuijin ahile, asohte jouse jong anui uvin ahi. Achapa thilhapa jong amoh nuijin akipah khom un, Seikang le Lelen chu ajing nikho a gop dingin akitepto tauve. Anilhah in Lelen chu atouna muna ahung khahdoh le, anaonu Lily in kot chu ana bengbeng jengin, anu vaikun ahung lhunlhun ahin, Lelen in kot ahin hon chu akitoh chet in, Lelen chu ima helou bangin aumin, buhun toh in heh abolin, akisaboi chen in, anu lungholna in akipei thethu jengin ahi. Anu jong ahung kisilchai phat in, achapa chu adong tai. Boipu, Lelen ipi dinga chuti kipei thethu nahi ham? Bu nahon min tam? Tia agadoh le Lelen in jong, Henu, nalel ding le nagilkel ding ahin, hijeh a chu bol thei thei kabol ahi bouve, atin ahi. Chomkhat jouva hin anun jong, Ahile bu kineh doh u hitin, kei kachena ding aume, atin ahile, Lelen in, Henu, nangni nilhon o, ken ol in ne nange, atin ahile, anaonun, Henu, einin ne tatina, atin bu athuh tai. Lelen vang Seikang toh kichen ding chu alungthim a kipah tah in aumin, anu le anao jong ahetsah poi. Lelen in nilhah khothim konin atou ngai banga chun atouvin, kot akikhah khum kit tai. Chutia Lelen jong abol ngai banga aum kit phat in, hiche chung ahi phat ahin, pasal jalamkai ni ahung tan ahi. Hichun aman jong pasal teni amu a chun adingdoh in, akihoulim tauve. Hichun pasal tenin, Vo nangpa, tuni lhah hi na inkote toh lhah nabol tan, nang dia nalenkhom nau chu achaini ahitai. Avel a leiset chunga nalim avel mu kit lou diu, chule nang jong avel a leiset chunga naum kit thei lou ding ahitai, atipeh lhonin amang paipai lhon tai. Lelen jong ahung khah kit le, alupna chunga ana touvin, ama jong hoitah in akigel pha kit in ahile, ajo jona a chun anu le anao chu agakouvin ahile, anu le anao ana um tapoi. Lelen in jong achaina ding atin, lekha ajih in, alupna a aga imut le, atahsa le alhagao akikhen in, a imumil paipai tai. Lelen hahsatah a akigel lhah a, Seikang toh akichen vangin, ama dinga lungtup molsona khat ahijeh in, akipah in ahi. Alangkhat a anu le anaonu Lily chu akapen to lhon in, akou lhon e, Changneo in, Boi, kanao, ipi nalunglhai louna le nalhasetna kaboldoh um ham, Boi, hung thouvin, tin akap jahjah jinge. Chule anaonu Lily jong akapum in, thucheng aseijin, Heo, koitoh kakichep a, koitoh kalenkhom ding hitam? Heo, kachangseh in bu kane nompoi, hung thouvo, kangai vale, atin. Anu chu akol jin, Henu, ka u hi neisuhkhah peh o, kachangin mong jou ponge, kachangin kaum nompoi, tin. A upa mai chu aven, Heo, kei jong neipui tan, ati. Akhat langa Lelen vang chu kipanan adimin, Seikang toh golvah abol lhonin, gamkhat sunga vaihom a pang lhonin, nomtah in alengkhom lhon tai. Thusim akichai tai. Thusim ahin jih pa a kona ngehna le temna, sopi u le naote, thusim hi angaina ding le ahina ding bangin kahin sundoh jou pon, hijongle Nangho support na jal in ahin kibol hamham in, nachung cheh uva kipa thu kahin seije. Jerry Changsan story khangtou jing hen lang, angai ho jouse jong Pathen in phattheiboh chang jing tauvin, kakipah e. Story by M Lun Chonghang. Thusim ahin ngai jouse chunga, nabonchauh chunga kipa thu kahin sei cheh kit in, chule adehsetna story ahin jih pa chunga kipa thu kahin sei e. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabon un mangpha.